ukwakhiwa kwefonimi negrafimi. Abafundi mababazi ubudlelwane obuphakathi kwefonimi negrafimi. Kufanele bakwazi ukubhala izandi abazivayo. Kufanele bakwazi ukuzifunda izandi ezibhaliweyo. Sebenzisa uhlolo ekufundeni ngotyibiliko ukuchonga uqaphele izandi abafundi abasenengxaki kuzo. Gxila kwezo zandi, titshala. Kubafundi abanengxaki ekuqapheleni ifonimi negrafimi, sebenza nabo rhoqo ngamaxesha amafutshane. Le misebenzi mayibandakanywe xa kusenziwa ukufunda ngamaqela ngoncedo lukatitshala. Yenza wakugqiba usitsho sandi ke eso. Lo mdlalo unceda abafundi ekukhumbuleni ubudlelwane phakathi kweemorfimi neegrafimi ngokusebenzisa amava kokubonakalayo, kokumanyelwayo nakwiintshukumo zomzimba. Ngoku sizawulibhala isandi unya. Nimamele ndijonge. Siphakamise isandla. Sizobhala isandi unya. Kwakhona siyambhala. Siyambiza. Siya kwesondela uya, siyambhala. Siyambhala kwakhona. Sizawadibanisa izandi zethu zozibini, sizibhale. Siyabhala. Siyabhala sonke. Xaba ndiye ndawuqaphela wena ubana awubhali ngexesha sibhalayo. Cela uze uzobhala nam ngaphambili. Siyabhala sobabini xaba. Siqala ngo-n. Siyaphinda u-n. Siyadlula siya kuya. Siyalidibanisa igama lethu. Siyaphinda. Ngoku sizawuqhuba sisenza isandi sethu unya. Sizawusebenzisa umdongwe sibhale isandi unya. Nobabini nosebenzisa umdongwe. Nina nobabini niza kubhala nisebenzise ipenti nibhale apha emaphepheni isandi unya. Masiqaliseni ke sibhale isandi sethu. Ndiyacela umuntu ngamnye andifundele igama lakhe alibhalile. Xaba, cela undifundele igama lakho. Abe? Maria? Sisebenzile, siyakwazi ukubhala ngoku sandi unya. Bhala izandi. Lo msebenzi unceda ekudibaniseni ulwazi lwabafundi ngesiko lokuziqhelanisa ngobudlelwane obuphakathi kwefonimi negrafimi. Namhlanje bantwana sizawukwenza ukubhala ngesandla. Sizawukwenza izandi ezibini, ubo no-d ebese zenzile izolo. Namhlanje sizawubhala ezincwadini zethu. Nazi izandi ezibini ubo no-d, zona ezibini sizawuzibhala ngantoni? Ngomnwe.
xa sizibhalayo siyathetha. Masiqalise sizibhale. Siyabhala siyophuma ekugqibeleni. Siyathetha xa sibhalayo. Funda izandi. Lo msebenzi unceda ekudibaniseni ulwazi lwabafundi ngesiko lokuziqhelanisa ngobudlelwane obuphakathi kwefonimi negrafimi. Namhlanje bantwana sizawuphinda izandi ebesizenzile. Ndiza kunibonisa umuntu asibize isandi xa ndimbonisa. O K Sh Ch A I K Phinda sibize. A Nj O K F D D D D Biza kakuhle sizwe. D Isandi ngu ja. G G G G U E V No Ch D L T Ngoku siza kuqhuba sisenza izandi zethu ebesizenzile. Ndizamnika amagama ndiwabeke phambi kwenu, nizawafunda. Xa niwafundile niwabeke ecaleni. Siyaqalisa ke. Qalisani ke nifunde. Ng W Ch Ch D D K W G G K H K S Sisebenzile, bafunde kakuhle. Iliqela noko imisebenzi efumaneka kwincwadi yabafundi ye-PSRIP ebethelela kwaye igxininisa ubudlelwane obuphakathi kwefonimi negrafimi.